Malawi Today. Chete sikupusa. Ndati ndiyankheko mu zinthu zina zimene zakhala zikulankhulidwa. Posachedwa apa tinapita ku Kasungu imene ndinapempha Inspector General. Ndinapempha Inspector General kuti Inspector General atiuze anthu amene anaphwanya kukhapa anthu kuononga magalimoto a anthu pambowe. Nditanena mawu amene aja ena ake anakhuta kalongonda wawo, anaganiza kuti azayankhe mopusa. Kwa ine ndikuti mopusa chifukwa chonena kuti iwowo ndi atsogoleri a dziko lino la Malawi. Akuyenera kubwera kumadzapanga press conference yawo yothandiza dziko lino la Malawi. Koma chifukwa chakuti tsiku limenelo kunatuluka nkhani ya azamba yonena kuti mafuta uku, mafuta kumigodi uku, kaya zatani kumeneko, alipo azizathu amene azifotokoza amene akuzitsata. Anaona kuti oncha nzeru tikapange press conference imene pamenepo tiziwa kuti chisale. That's nonsense to me. Kuli zinthu zambiri mdziko muno zimene zikufunika kuti zitani zichitike. Ine ndamupempha Inspector General. Inspector General sanga ndiyankhe ine direct, amamuuza omulankhulira imene lika mwa yache. Pita muthalika kamwe yake ndana malombawo. Achakweranso aliso ndika mwa kunkuyu. Koma the whole minister wa local government ndikumaka yankha zinthu zokhuza na security. Mphamvu kuchuluka. Anayenera kudziwa kuti kesi ikunenedwa apai siyanga. Nkhani iyi yapita kwa Inspector General. Inspector General afusane ndi anyamata ake. Sitina mutu kwa Inspector General tidampempha mwaulemu. Koma iwo anayankha chifukwa kuti ndamphamvu kwambiri a minister wa local government. Mwina akanandiyankha azikhale ng'oma ndikanatha kumva kuti ndunduna wawo. Mwina akanandiyankha kunkuyu ndikanadzotoyi ndikamwa ya president akhoza kundiyankha, not chimwendo. No. Mphamvu zisachuluke kwambiri bwana chimwendo. Ndina chimwene yanga ndikupempheni mphamvu zanu chepetsani pang'ono. Zichepetseni pang'ono. Chifukwa mukazipitiriza kwambiri sikalekale mugwa. Ndikuthokozeni a MCP, ndikuyamikeni, mumatiimbira somafoni kumatiuza kuti yayi awawa atu mphamvu zisachuluka, alakwitsa apa ambuye akudalitseni. Tiyeni tigwire ntchito limodzi ndithu, dzitiimbirani, muzitiuza, muzitifotokozera zonse zimene zikuchitika kumeneko. Ndikubwerezanso mawu amene nanena ku Kasungu. Tidapereka 3 days kwa honorable olemekezeka a Inspector General kuti atithandizire kugwira anthu amene anapanga chipongwe chimenechi. Up to now sitinayankhidwe 3 days ija inatha kulibeko. Ndikukupemphana ichi, ndikudziwa mwina mwali otanganidwa, tiyankheni, tikukupatsaniso 2 days. Ndikuperekanso 2 days. Ine ngati National Youth Director sindikulolera kuti anthu anga amene alanyamata anga amene ineyo ndimayenera kuwateteza azimenyedwanso ayi. Ngati simutiyankha within 2 days tibweranso poyera kuzakuuzani kuti tikuyenderano sopano sikuti anthu ositikuwadziwa, tidakuuzani malipoti onse anachitika, mayina anakupatsani. Chikuvuta nchiyani kuti mukatenge anthu abwere? Ndikukupemphani Inspector General tithandizeni. Ndisanamalize nkhani yomweyo, kumangana kwakwana. Sikuna kukwaneni kunimanga even ineyo? Anthu ni muli ndi uzimu. Inu ndabala Satana bala yandani. Mwanimanga kangati? Mwamanga RG posachedwa apa chifukwa cha mawu amene analankhula. Sindikulankhula zambiri fankhanizo zili ku court. Mawu omwewo enanso analankhula. Mukapeza munthu akugwiririra mwana muocheni. Zikusiyana chani? Nafeso tatopanazo. Ndipo khalidwe ilili likapitirira, inenso ndiuzaso anthu anga anyamatanga kuti akuluakulu apolisi sakutimvera, tipite ku polisiko tikadandaule tonse mugulu. Osati kumenyana nanu, koma mutiuze chimene chikukuvutani ndi chani kuti anthuwa amangidwe. Posachedwa apa mwalankhula mawu. Nkhani ya Chilima
I think itayima kaye imeneyi, itayima kaye tisayilankhulira nkhule. Amene akulankhula awotu ndazibale amunomo m'Malawi muno. Ineyo ndikamuona Mere Chilima ndi mulamwanga. Chilima ndine timachoka mudzi umodzi, timachoka tiye mmodzi. Even a single day sindinalankhulapo nena kuti akuluakulu apa mwakuti munafuna kundimanga, munandiyimbira foni kuti ine ndabweretsa chipolowe kuntchewu pa zinthu zimene sindinachite. Ndiye pano ndikukuwuzani ndipo ndikunena pompano kuntchewuko tikukumana, timve ripoti lituluke. Palibenso kuti apa tipondeponde, kulibe zimenezo. Mwanimanga kokwana kwatha. DPP yamangidwa kokwana yatha. Ndipo panopa mukamamanga munthu muzikhala ndi zoyenerezeka. Ndikufunse na polisi mayotamu mafuta ukamangira anthu matenga kuti apolisi akuyenda ndi tigamba jombo yakutha. Koma lero kungondoti kantenge ni chisale makruza 3 kwanyamula chisale mangochi uyo zomba blantaya mafuta mukwatenga kuti. Ndibwerere kwa abale anga DPP, tukupita kuzisankho. Ineyo ndikupemphana akuluakulu Secretary General, ine ndi monitor wa Central Region. Ineyo ndikhala monitor wa Central Region. Ndipo monitor mudziwiretu kwa MCP kuti monitor wawo ndi chisale. Ndipo izi zimene mmamenya anthuzi kulibe ndipo sizitheka. Ndipo ndikukuwuzana Malawi nonse a DPP nsanje tuchitipa kulibe amene amenyedwe. Chifukwa ine ndikhala ndili patsogolopo, ndilinso ndi anthu anga amenenso ndimagwira nawo ntchito. Ndipite kunkhani ya atolankhani. Ndikupempheni nonse nsanje tuchitipa a DPP, UTM, AFOD, UDF. Tiyeni tateteza atolankhani. Atolankhani akuopsezedwa bwana. Ndipo atolankhani ineyo mtolankhani wina anamutengera foni mpaka nakumpangira delete ndili pomwepo. Mzimayi mtolankhani wake opanga anyamata ake omwewo. Tiyeni ifeyo tigwire ntchito anyamata tosa DPP tiateteza atolankhani. Tionetsetse pamakhala mtolankhani amakhala kuti pakuti tiziyakhala maso athu kumeneko. Palibe chifukwa choti tizikhala tikulimbana ndi atolankhani. Chonde tipange zimenezo. Ndibwererenso pa nkhani ya Mbowe ndikumalize. Sindinalankhulanepo ndi munthu kumamuuza kuti oya ineyo mwakuti. Nkhani imeneyo mwina ndasire aliwemba ayiwongosole kuti zidakhala bwanji zinatani. Chifukwa ndikalongosola ine zioneka ngati ine ndikuzipakira. Kwa MCP mwazoza anthu kwakwana. Siyani zimene mumachitazo ifeso ngati anyamata timatha, koma ulemu ndofunikira. Nkhani ya Mbowe ndaipereka Malawi yonse amene munonongera magalimoto mwamva. Chotsatira muchimva kuchokera kwa Inspector General. Ngati Inspector General satiyankha tisataso njira yoyenerera osati ya nkhondo yayi. Ndipemphe Bwana Chimwendo ndabwereza ndithu dzina lanu. Mukamabwera pa press conference kumakonzeka ndikanene izi zothandiza dziko la Malawi osati chisale. Mwandimanga ine kwakwana kuti ndikufotokozereni zimene mwakhala mukundichita ngati chipani cha MCP mwina tingotaya nthawi ndimangokuyang'anani. Koma kapali pano ndingonena mauti enough is enough. Ndiyapempha aliwemba pang'ono pokha mungofotokoza zimene zinakhala za Mbowe. Thank you.